Croeso i'r fideo yma am un o'r pethau mwyaf nodweddiadol a phwysig am y Nadolig yma yng Nghymru, sef y traddodiad o ganu plygain. Wel, beth mae'r gair plygain yn golygu? Wel, yn syml iawn, mae'n dod o'r Lladin yn wreiddiol, pwli cantus, sydd yn golygu caniad y ceiliog, felly rhywbeth sydd yn digwydd yn gynnar iawn yn y bore. Ac fe aeth i olygu gwasanaeth oedd yn cael ei gynnal yn gynnar ar fore dydd Nadolig rhwng falle 3 a 6 o'r gloch y bore. Erbyn heddi, mae yna wasanaethau plygain sydd yn digwydd yn gynnar gynnar yn y bore, ond mae mwy, gallech chi ddweud, sydd yn cael eu cynnal gyda'r nos o gwmpas adeg y Nadolig. Ac mae gwasanaethau plygain ar draws Cymru gyfan. Yn wir, mae'r Fenter Iaith, mae Menter Iaith Brycheiniog a Maesyfed yn trefnu gwasanaeth plygain bob blwyddyn. Felly mae hwnna'n rhywbeth i chi edrych mas amdano fe, yndyfe, pryd mae pethau yn fwy normal. Ond beth bynnag, awn ni nôl nawr i gefn gwlad Sir Frycheiniog gwpl o ganrifoedd yn ôl, i ffermdy anghysbell. Ac yno mae'r bobl ifanc wedi aros ar eu trad drwy'r nos. Falle maen nhw wedi bod yn gwneud cyflaith math o daffi a canu a dawnsio. Mae'r bobl hŷn wedi bod i'r gwely ond maen nhw'n codi'n gynnar iawn. A pan ddaw'r amser priodol, maen nhw'n cynnau lluserni a chanhwyllau ac yn teithio ar hyd y llwybrau tuag at yr eglwys. A phan wnaethon nhw gyrraedd yr eglwys, fe fydden nhw'n gosod y canhwyllau o gwmpas y lle, a bydde'r holl adeilad yn cael ei oleuo. Ar adeg pan oedd ddim modd gwthio switsh er mwyn goleuo ystafell neu adeilad, oedd hynny'n dipyn o beth. Ac rwy'n siŵr bod yr elfen yna o oleuni yn y tywyllwch yn symbolaidd iawn ac yn bwysig iawn i'r bobl yn ystod y gwasanaeth yma. Yn wir i chi, er i fi sôn am wasanaeth yn mryniau Sir Frycheiniog gwpl o ganrifoedd yn ôl, wel, gallwn ni fynd i'r ugeinfed ganrif hefyd i glywed disgrifiad o wasanaeth plygain yn gynnar ar fore dydd Nadolig. Roedd Misus Annie Williams yn byw mewn ffermdy ger Capel y Babell, a fe fyddai'n mynd fan'na ddechrau'r ugeinfed ganrif i gynnau'r stôf am dri o gloch y bore, ac yna fe fyddai'n edrych ar y bryniau o gwmpas yr Epynt ac yn gweld goleuni yn dod, lluserni y trigolion yn dod o'r ffermydd cyfagos fan'na ar yr Epynt ac yn dynesu tuag at y capel. A hyn, wrth gwrs, cyn bod y gymdogaeth yn cael ei ddiwreiddio a chyn bod y fyddin yn troi pobl o'u tir. Wel, lan yng ngogledd ddwyrain Cymru, ym Meirionnydd ac ym Maldwyn hefyd, fe ddatblygodd y gwasanaeth plygain hefyd. Um, fe ddaeth yna garolau arbennig yn nodweddiadol ohonyn nhw. A byddai'r carolau hyn yn cael eu cyfansoddi gan feirdd lleol, pobl fel David Hughes, Eos Iâl. Ac roedd David Hughes, a fuodd farw yn y 1860au, um, yn argraffydd, fe nath e ei wasg ei hunan, fe ath e'n deiliwr. Oedd ganddo fe, meddai fe, wyth o blant digon blin. Tybed oedden nhw'n helpu fe yn ei waith. Pan oedd e'n ifanc, roedd e dipyn o ddiodwr, ond fe gafodd e dröedigaeth, a fe a ddechreuodd e fod yn, yn fydyddiwr selog iawn. A fe gyfansoddodd e un garol arbennig, sef Ar gyfer heddiw'r bore, sef fy hoff garol i a bosib iawn y garol blygen mwyaf enwog sydd i gael. Fe gafodd ei recordio yn y 1960au gan staff Amgueddfa Werin Cymru, recordiad o ddatganiad Parti Fron Heulog. A mae Fron Heulog yn, yn ffermdy lan yn Nyffryn Tanad, uh, ddim yn bell o Lanrhaeadr ym Mochnant. Mae'n ddatganiad arbennig iawn, harmoni tri llais fel sydd yn aml yn y corolau hyn. A fe fydde'n dda iawn o beth i chi fynd allan i chwilio am y recordiad yma, i wrando ar Tom a Ted ac Osmond Williams yn canu ar gyfer heddiw'r bore, nôl yn y chwedegau. Fe fyddwn i'n meddwl pe delech chi i ran fwyaf o wasanaethau carolau plygain o gwmpas Cymru fe glywch chi ar gyfer heddiw'r bore. Felly, fe fyddai'n rhoi cynnig arni a chanu cwpl o'r penillion a fe goda i'r penillion 'na i chi gael eu darllen nhw. Os ych chi'n chwilio o dan y fideo yma fe welwch chi weddill y geiriau. Felly, ar gyfer heddiw'r bore. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, faban bach, y ganwyd greuddyn Jese'n faban bach. Y cadarn y ddath o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawn gair ar Galfarian, faban bach, faban bach, yn sugno bron Marian, faban bach. Am hyn fechadur brysia fel yr wyt, fel yr wyt, i mofyn am dy noddfa fel yr wyt. I tir a gwrwyd ffynnon, a ilch dy glwyfedion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, fel yr wyt. Gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt.